Meumandum geutanyoe nyoe saban dikeue Allah. Cuma dikeue manusia nyang beda. Lôn ulang nyoe bacut supaya geutanyoe na peubandeng. Keutika geutanyoe tapeugah haba teugah nyoe, na kalangan nyang ka lheueh dirhah utak, ataupun peulom ijak sikula bak sipa-i, hanjeuet jiteurimong kalimat-kalimat peujuangan. Karena hana jipeurunoe bak sikula, bak teumpat jih meurunoe, hana jipukul, hana jipeurunoe bak dayah Pancasila. Sabab nyang jipeurunoe dayah uroe nyoe kurikulum jih kurikulum nyang hana bertentangan dengan konsep penjajah. Nyang bertentangan dengan konsep penjajah, itot dayah. Contoh lagée itot dayah Teungku Bantakia. Ipoh ganyang-ganyang, itimbak ureuëng-ureuëng ju 57 droe ju uroe nyan. Ya, disubée udeb-udeb. Nyan na tuduhan kecurigaan penjajah terhadap ulama geutanyoe. Meunyoe ka bertentangan ngon awaknyan, bék lé geujak peugét dayah nyang mewah keudeh. Ha, meurangkang brok tapeugét mantong pih itot. Teumpat geumita raseuki geupeuudeb droe geupih itot. Contoh lagée itot di gempa baroesa, ureuëng jak cok méuh. Pakon harôh tapeugah lagée nyoe uroe nyoe peumahaman jih? Ha? Nyang geuseu-eu, nyang geutanyong lé Teungku Buning bunoe. Nyan kan persoalan identitas, persoalan ileumé, persoalan dasar. Sabab hana mungken sidroe aneuk miet jiteupeue kaméng meunyoe hana tapeugah nyan kaméng hai nyan. Maka, lôn lakée meu'ah beurayeuk, peu keuh kana di Aceh peugah lom. Meunyoe di Medan jameun, ha? Peu keuh uroe nyoe mantong hana teupeue cit lé lôn. Di Medan na keubon binatang. Peu keuh di Aceh uroe nyoe ka na keubon binatang? Peue tujuan dipeugét keubon binatang? Meu di Belanda pih na cit kheun zoo bahasa Inggris. Ha? Di Singapura pih na, di mandum donya na keubon binatang nyan. Tujuan jih dipeurunoe aneuk miet nyang ituri jenis hewani. Arti jih animal lah bahasa Inggris kheun. Na S jih jamak kan. Animals. Jadi, ketika aneuk miet watée tapeutunyok nyan kaméng, ituri kaméng, nyan gajah, nyan leumo. Pakon dalam perjuangan nyoe peureulée ileumé. Harôh tapeumeurdeka lé cara seumike bansa Aceh. Phon jih peue nyang harôh tapeurunoe keu bansa Aceh nyoe. Bahasa Aceh, sejarah Aceh, teuntang Islam Aceh. Karena beda Islam di Jawa ngon Islam di Aceh. Islam di Jawa, awak Jawa jih jeuet pajoh bui peugah caleng. Ureuëng Aceh hana ata nyan. Di Jawa malam Jumat, jeuet tangting kleng-klong, kleng-klong, hana teupeue-teupeue dum budaya, peue kheun Jawa Kliwon, Jawa peue kheun nyan, Jawa tan agama nyan kheun jameun. Jadi, di Aceh hanjeuet, na tadarus, na tasbih, na zalai, na macam-macam malam Jumat. Ha, baca Yasin, baca surah Al-Kahfi, sampai dari lheueh Maghrib sampai Isya. Óh lheueh pajoh bu ramé-ramé, geukheun nyan solidariti bahasa Inggris. Supaya nyak kong ukhuwah Islamiyah jih bahasa Arab. Jadi Teungku Buning, aneuk miet hana ituri leumo meunyoe hana tapeuturi leumo. Aneuk miet hana ituri ureuëng chik meunyoe hana tapeuturi. Aneuk miet hana ituri apui cut meunyoe hana tapeuturi. Mandum keuluwarga di Aceh uroe nyoe. Mulai moral, mulai agama, mulai spiritual, mulai kesetiaan, mulai mandum nyan ka dipancu lé sipa-i nyan. Maka hana deuh takalon uroe nyoe ureuëng Aceh nyan mulia di hadapan droe dan mulia di hadapan Allah. Karena lam utak ureuëng Aceh uroe nyoe, kiban cara ureuëng Aceh nyan beudimeupake sabe keudroe-droe. Beugadôh kesetiaan, beugadôh moral jih, beugadôh mandum. Nyan tujuan sipa-i nyan. Nyoe meu'ah tapeugah. Kon tapeugah keu sidroe ureuëng, nyoe universal itu. Algemeen bahasa Belanda. Umum. Lôn peugah nyoe keu umum hana lôn tunyok sidroe-droe. Na hana uroe nyoe takalon teudong jamaah Aceh Merdeka dari dayah. Benteng bak lôn, sabab lôn hana i Aceh. Lagée dipeudong lé Hamas. Diciptakan mujahid-mujahidin fisabilillah. Item maté, item jihad, item neupeu. Demi teudong agama di muka bumoe Palestina. Item maté, ukuran dicok maté tu'um teuntara Israel. Na hana uroe nyoe di Aceh. Nyang ka dijak beuet nyan peutai meurunoe. Nyoe lôn kon klaim beuh, kon klaim. Sabab kajian lôn, lôn kalon. Lheueh dijak beuet aneuk miet geutanyoe hana jeuet keu teuntra fisabilillah Aceh untuk dibela agama, dibela negara Islam Aceh nyan. Na apa hana? Sejarah peue nyang dipeurunoe, kurikulum peue nyang dipeurunoe di dayah-dayah nyang ka dibina lé sipa-i uroe nyoe? Watée takheun lagée nyoe na nyang beungéh kan? Karena jih hana trok iéleumé keunan. Karena nyan, ureuëng geutanyoe teungku cit ka geupeubeuet aneuk geutanyoe. Kiban bék geuduek moto mewah, kiban bék geujak bak sipa-i, untuk nyak dipoh geuh. Nyan bahasa. Pakon awak Taliban Afghanistan, pakon mujahidin Afghanistan jeuet dipisahkan antara toh kafé, toh munafék? Pakon geutanyoe han jeuet dipisahkan ata nyan? Peue beda agama Islam di Afghanistan ngon agama Islam di Aceh? Pakon buka bék tapeugah awak Afghanistan lé? Awak nyang ka berhasil jipicok kafé. Lagée keberhasilan nek indatu geutanyoe geupicrok Belanda jameun. Pakon hana kompromi ngon Belanda? Pakon uroe nyoe ka na kompromi teungku-teungku Pancasila? Ngon Jawa nyan, ka meuningko tinggi, ijak trok u Jakarta keudeh, jak deklarasi, jak peugah saboh keusepakatan. Pileg damai, pilkada damai, mandum damai. Asai bék tersentuh cita-cita sipa-i di Aceh nyan. Bék cuméh NKRI di Aceh nyan. Why keu lam bahasa Inggris? Waarom bahasa Belanda. Ha. Na, awak droeneuh peugah evaluasi tanyoe. Na dibeudôh aneuk miet dayah nyan. Na teuingat ureuëng droeneuh bak tanggal 27 Juni 2003. Pernyataan si Presiden Jokowi dijak u Aceh u Rumoh Geudong. Karena di sinan diakui lé jih bahwa na dipoh bansa Aceh lé rejim Soeharto. Lhée boh teumpat diakui, walaupun meuploh boh, meureutoh boh teumpat ipoh bansa Aceh nyang diakui lhée boh teumpat. Rumoh Geudong, Simpang Kaka dan peukheun Bumi Keupok, peukheun Gampông Keupok, peukheun nyang di Aceh Selatan. Tetapi uroe nyoe cuma hanya sebatas diakui lé kafé nyan, lé presiden nyan peukheun pencitraan jih, karena diklaim pemerintah sigohlom jih, rejim sigohlom jih, rejim Soeharto jih hana, peugleh droe. Peukheun propaganda jih. Tapi singoh akan lôn cerita peue pakon seubeutôi jih dipeugah ata nyan. Karena lôn lakée ma, lôn tuoh peugah analisis politik, peue gerakan jih, peue pencitraan jih, peue peugleh droe, peukheun legitimasi jih, peue heritage jih, macam-macam lah. Pakon sampai siminggu jih sigohlom ijak ka ipeuteubiet surat keu seluruh santri di Aceh nyan harôh jak teurimong Jokowi. Na geutham lé Teungku Pancasila, langsung tunduk dan patuh, geupeutreun santri bajée putéh jak teurimong si presiden penjajah keunan. Hah? Na geuteupeue nyan bahwa presiden penjajah? Hana kan? Meunyo geuteupeue hana mungken geuyue jak aneuk gob keunan bak acara nyan di Rumoh Geudong. Nampung. Pakon lôn trok keunan lôn teupeue? Pakon ureuëng droeneuh neuteupeue dari abah lôn? Ipat tinggai lôn, ipat Belanda tinggai. Tapi mandum keujadian di Aceh trok bak lôn. Karena ilôn hana lôn jaga leumo, jaga keubeue Teungku. Ureuëng droeneuh teungoh dipeudeuk, teungoh dipenderita, teungoh dianiaya neuh, teungoh disandra. Aceh nyan ka jeuet keu penjara terbesar di dunia, ipeugét lé sipa-i uroe nyoe. Deuk ureuëng, meutem panang ureuëng, gasien ureuëng, pane lom tiep teumpat ata nyan. Tanggal keu tanggal pih tan tateupeue, soe trok, soe nyoe, soe jih hana tateupeue. Peue lom uroe nyoe ka na Teungku Pancasila, dipeurintah lé gubunur sarong jaroe gaki sipa-i, gubunur Jawa, nyoe kheun lôn, hana gubunur Aceh. Untuk jak safari Ramadan seluruh wilayah di Aceh nyan. Dijak peukong Islam Pancasila nyoe kheun lôn, Teungku Pancasila. Islam Pancasila ka na. Islam Nusantara, Islam Pancasila, salam Pancasila, mandum Pancasila. Zina Pancasila, pencuri Pancasila, judi Pancasila, lonte Pancasila. Hana masalah. Sabab deuh na Pancasila nyan ka beres bawai. Ceumeucue jeuet, neupeue jeuet, asai peuduek Pancasila banyak jeuet. Meunyoe di Aceh peugah syariat, zina syariat, pencuri syariat, judi syariat. Ada beda-beda jih menurut kelas droe. Na ureuëng teuntang uroe nyoe? Hana Teungku. Nyang geutanyong lé Teungku Buning bunoe, nyan nyoe dasar seubeutôi. Bansa Aceh nyan han jeuet dipeumerdeka nanggroe apabila droe gohlom merdeka. Takot roh iteunak mama, iteunak pacut ni, iteunak gurée-gurée. Di framing ata lôn peugah nyoe. Nyang cukup sakét uroe nyoe, padahai jih kon teungku ipeugah droe teungku. Padahai jih kon ulama ipeugah droe ulama. Pakriban cara dalam kaedah hukum Islam, secara hukum harfiah jih, arti harfiah jih, na ulama bekerja saban ngon penjajah, na ulama kerja saban ngon pemerintah nyang kon hukum negara Islam ipeujak. Hana teungku, tapi uroe nyoe ka ipeubloe Aceh nyan. Deungon fashion jih, neupeu fashion, pakaian jih. Ija reudak jih. Tungkulok jih. Ija seureuban jih. Padahai utai ék asèe Jawa lah ulèe. Tapi ipeubloe darah bansa Aceh, ipeubloe peujuangan Aceh, ipeubloe nyawöng ureueng Aceh demi keupeuntengan moto mewah jih, dayah jih, geudong jih. Meunan meunyoe teuntang sikula umum sian jih, tapeugah profesor doktor nyan cit lamiet Jawa. Awak lieh lubo Jawa nyan keuh. Antek peunjajah nyan keuh. Peulom uroe nyoe nyang pernah muprang ka jeuet keu gubernur, ka jeuet keu bupati, keu apa. Nyan asèe-asèe nyang pajoh bangke di Aceh. Nyang piep darah bansa Aceh, nyang peuhaleue darah bansa Aceh. Nyoe buleuen Ramadhan tapeugah haba. Nyoe pahala tapeugah nyan. Sabab teungoh diseumbèe deungon safari Ramadhan nyang dipeubloe agama, dipeubloe Islam demi keupeuntengan peunjajah. Dan agama ka jeuet keu alat komersial dalam bahasa politik. Neuteupeue komersial? Komersial bahasa Inggris kan? Ka jeuet keu alat dagang. Ka jeuet ipeubloe bahasa Aceh. Nyan dagang ikheun, trading bahasa Inggris. Trade. Peue bahasa Belanda lom, peue? Hah? Sabab ureueng Aceh peungeuh bahasa. Ipeudong partai lokal, ipeugah partai ulama, padahai ceurapée bulut mandum. Awak lieh lubo Jawa, pakriban cara ya peugah ulama, ya peugah teungku, sementara hukum dasar jih Pancasila.